va a filmar todo. Mira, mira, va, filma eso que están dando. Esa es una forma. Está impecable. ¿El micrófono no anda? ¿Qué querés? ¿Jamoncito y queso? ¿Pedacitos esos que hay? Pues pasá para atrás. ¿Puedes pasar? Ay, dale, no me pongas el... No te puso. Sí, me lo puso. Me puso el culo en la cara. ¡Basta! Por Dios, terminamos siempre igual.